Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang kembali kepada seluruh mahasiswa peserta Tuton di sesi kedua ini. Di sesi ini Anda diharapkan untuk mempelajari modul yang tersedia di ruang baca virtual Perpustakaan Digital UT. Dalam Tuton ini juga telah disediakan materi dalam bentuk PPT, jurnal, dan URL yang dapat diunduh dan dipelajari secara mandiri. Setelah Anda belajar, Anda diharapkan dapat berperan aktif dalam forum diskusi, baik menjawab maupun menanggapi studi kasus yang tersedia dalam forum diskusi. Untuk mengukur penguasaan materi yang telah dipelajari, silakan Anda mengerjakan latihan sesi 2. Selamat mengikuti tuton sesi 2 ini. Semoga materi yang disampaikan membawa banyak manfaat untuk Anda semua. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.